Bangkit dari Rawamangun kira-kira pukul 10 hari itu. Di hari 1 pukul 1 tiba di Merak lah masuk oto ke kapal menuju ke Tanjung Karang sari sama alam. Ate oto lah subuh tiba di Linggo barangke ke Guna Medan. Di Guna Medan pada macara ya lah di siku mangko basuh nanakan dua ngaing. Belok kana hati dek tata gena udah jauh ada naik pun jauh Wela sulit dapet batamu lah putih hati dek taraga lah dicoba malenga lakukan doang takutnya ngilang parangai di ruang mata jika santano kano silau tau berusak perhatian biarlah kasih aku tak kesampai dapet batamu jadi joy iyo dan kanduang jangan duduk baman nama Lai pulo bakain saruang Lai bagiro la malam kini Kandak la semua di dengangan Wai de udah dengarkan mila Jo sayang dene nambe la cami bana Dalam daerah 7 kampung Nak kandung surang la tampe hati Lain bulia dene haram kenai Iyo ngai Nan kandung Itu dosa pada wadang dia. Dosa pada wadang dia. Itu dah. Petulinya di dari kan saya lah. Sawaruko pertama. Sawaruko pertama. Abi dah cek situ boleh. Atu pak, none robot opak itu. Hari malam udara dingin hari lalu di tengah malam kapal layaran nak tuju bari lari lawan lagi papue melabakana samo babalia subuh kito kopai capek babalia bedek dene manape kabangin tuan do kami agak dandam andanya iyo nambah itu awak di dalam malik narami nak jambakasan dirang banyak juga lak tapaso sapo juo isu tasara pulauan diam lari insang Kilo kepiaman pak, pak kilo kepiaman. Menengah Banten ada kaitan Biarlah kami badet nama Dewa katu telah mulai Kepariaman sasudaiku Sudah itu balik pulang Jodenai udah kau kurang senang Cari lain lah tampe hati Denai tak sia lah biasa Na beda udah kau tinggal surai Iyo ngai Dan kanduang angai Kado kanda nantata gurma angai
bahagia sakete piaman panjang padu kami mandendangan bakana ala kami bari manjalang subuh agia pulo iyo malang paimun oi batahun pede aro padi oi nak pulang oi kasawa laba upakan lebih pupu adiracuni tibo dibuah ampo pulo ane nari ay ay ay